Yeah! Quanta fretta amato! La Marianna! Quanta fretta amato! Che bello! Sott'acqua! That was hard to watch. Di noi, di tuoi, di dare! What do you wear near the surface? Ah, è un pesciolino che si trasforma in un bambino? The sky, clouds, the sun... Don't look at it! Che malata negli occhi! Mio nipote è uguale! I'm kind of an expert! Mamma! Fantastico! La Vespa è uguale a mia figlia, rossa! Che botta! Che botta! Go start the club! For losers! Come è simpatico! Che bello! What's under the dogs? Bello, bellissimo, guarda! Oh mamma! Come mi piace! Sì! You're like, there's so much cooler than mine! There's a million things you think you can't do! Wow! Che bello! Bello! Bellissimo! Bravo! Ho le cinque terre! Ho visto i terrassamenti delle cinque terre! I know your problem! You've got a Bruno in your head! Se è Bruno! Ha capito Bruno! Bruno! Oh no! Can you still hear him? Nope! Just you! Good! Wow, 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 wow! What's wrong with you stupido? You do it now! Just say the thing! What's wrong with you stupido? Oh yeah! Madonna! Che bello! Bellissimo! That's fine! I don't know the guy got him! If there's any other one, too, you can cut your foot up.